Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya onoráre kessú noya noya sis daháiyum, onorá saiyóre kúci óiba. Bóle cúrur mazé Bangladecór mazé, Bangladecór bordaror mazé mamala soledde hínor mazé Bangladecór maincé abas tuillé. Ítara hondilla abas tuillé hoilé, ítara hoódde fera bonor mazé, berbi bonor mazé, ziíne átiyar fuçár, Rohingya koum, Rohingya zat, iínoré Dhaktor Yunusor sorkaror torfóttun bondó gorá zouk. Uggúa dhoóñr uggúa moloi dari tari loiyóre, edún dari loi, híbaye hoódde. Ehón moloi ókkolór bútottun abas uçér. Yárbade mastor ókkolór bútottun abas uçér. Iín hoçiyar manúic, iín óilde Bangladecór héstani manúic. Age tarár addada baddada Rohingya accíl, ehón ítara Bangali buli hoiyóre nizoré nize daba goré. Aññí yián fúnibar agottún, aññí yar age ziín niki añára bútoror baáror sis ókkol Bangladecór hálotoré buzíbolla kucíc gorí de thaim íbar mazé aññí buzí faijjí de añára koumor ziín átiyar doijjé de guruf asé, iínor lorasora bordaror mazé asé de íba thaith óibo noya sorkar ailé. Endilla añára buijjí. Mogor ehón noya sorkar no aitó loi diyóre yíanor dhimand raikké, yíanor dawa raikké. Yárbade aññí añárar koumor uggúa freedom fighter loiyóre aziya hoó gónta agottú hotá hoiddé re thaim íbar mazé ítararé hoiyí de, aññí e video íba nóddo saiya, nóddo fúniya. Hétunor mazé aññí ítararé hoiyí de, tuáñraré ankarib dhiyar mazé táito nodibó, Bangladecór ekule fera bonor mazé tuáñraré táito nodibó, tuáñraré átiyar tuáñrattú hárilai felaibó, tuáñraré dóriyóre ziyólo maribó, tuáñraré hótom gorí dibó. Loraiyóre Bormar ekule fergai dibó. Endilla hoiyé. Mogor yián sóiyi right óiye. Yárbade ítara añárar Kuñurhálir dháke ziyán Waikkam asé, Waikkam loi Kuñurháli loi mazóttu zibá dhiya asé, Bilaicór dhiya, yárbade Tutar dhiya, Modorasar dhiya, en hoó. Te ehón e átiyar doijjé de báiyain ziín asé, iín loiyóre, aksar báiyain loiyóre hotá hoiyí. Hotá hoi baade, éçe ziín moidanor mazé asé, fílor mazé asé, Bilaicór dhiyar mazé héndilla báiyain loi hotá hoiyí. Ítara hoódde, taráttun tinnúa guruf ítara góiye, mani miliyóre Mog bagire hámla goijjé. Hoilé cúrut tarárgún fúno. Yárbade ítara Mog bagire hámla goijjé de, Mog bagi táke de Hasimor Thuçar ekule, Modorasar dhiyar ekule. Naicadangor uddani Hasimor Thuçar mazóttu uggúa dhiya asé de híbar mazé táke de Mog bagi. Te ehón ítara, añára hoiddé ítararé, tuáñra Hasimor Thuçar ekule uiththó né? Hóde ekule keéngori uçíba, éçe beggún main bun lagaiye. En hoór. Hasimor loile Tutar dhiya agagura ítara main bun lagaiye, mani bom lagaiye. Yárbade ítara éçe uçí no fare, fera bonor hañsé hañsé zaiyóre ítara guli mare de. Fera bonor mazé guli mare de. Yakkán. Yárbade ziín niki ítara, báiyain ókkol loi hotá hoiyí, ére uggúa báiye hoódde añára Hasimor ekule táki, Hasimor dhiyar ekule táki, ar uggúa báiye hoódde no, añára Tutar dhiyar ekule táki. Aññí uggúa báiyor loi hotá hoiyí, aijja sára din héçe ezzonottún eddilla eddilla information faiyí, kiyólla ítara nizoré nize córmot fori zagói de sóiyi gán hoi no fare. Yárbade ítarar manúic ziín niki hére átiyar doijjé de báiyain asé, 90 zonottún bicí fuain asé, Islami Mahazottún 20-50 zon, 45 zon táibo hór, ARSAttún 20-60 zon táibo hór, 90 zonottú 20-80 zon asé, endilla hoiyé. Total milaiyóre 200 manúic asé ítara iyór mazé. ARSAttún sówa háñtto anik goríyore fuain táke, sairgó fañssó anik. Híin Mog bagir loiyóre deal gorédde endilla fuainde deikké de endilla nize baze information diye. Mog bagire needde. Ítara táke de Bilaicór dhiyar uá matár mazé, las matár mazé. Bilaicór dhiyar las matá hoilé ítara táke de entú añárar entú, entú fore de Doimfara, Cílhali, Kuñurhálir hál en hoó de iyánore. Cílhalir Noya farar héntu uzu uzu farai farai. Ítara táke de héntu. Ítara e dhak loiyóre táke de ARSA. RSO ttú sairgwá fañswá só añtwá fua táke, híine Mog bagir loiyóre héndilla ham gorédde, héndilla fuainde deikké de information diyé de asé. Aijja haillar bútore. Tétolla hoódde añára ítararé biccác no gorí, hone hoódde fuain ine hoódde. Añára hítarar loiyóre acá zaba no gorí, héndilla hoiyé. Yar bade Nobison mastore, Nobison mastor, Allah. Post leikké, abar Twitter or mazé yián tó añí diyum. Post ibár mazé dahá giyé de hodún lac, Mog bagir lac, hoggwá átiyar. Ín aijja lorai gorí faiyé hoódde ítara aijja 6-7 gonthá age, 8-9 gonthá age tulle de biyane. Ettór micá, ettór dúka, ettór bekuippá hotá, keéngorí hoi fare Nobisone? Nobisonor Twitter handle dóijje de íte gura bolot óit fare. Edún maincé lorai goijjé de, ere uggwá Mog bagi moijjé de, endilla hono sobut nai. Ar añára Ruáingar hodún YouTuber, dase dase mare ókkol. Dase, dose, dase, kerke zargói. Deñra fara, agurum bagurum hotá hodún hoi here. Tarattú hono information ó no táke, hono hakikot ó no zane, hono kuccu no zane, peñ, peñ, peñ gori gori táke de bana. Ocánti lage aró. Tara añárar Ruáingar koumor YouTuber gán endilla zeñça haiya YouTuber ókkol añárar zindigir mazé báfi uddé no fari. Bekar bekar hotá hoiyére. Ehón aiyé durotto foñsa gala maincór hotá no hoi añára. YouTuber ín foñsa gala YouTuber ókkol. Sóiyi information tara nize talac gorí no fare, ar ekzonor video ttu sur gorí loi loiyére bana de endilla foñsa gala gom ókkol. Te baade ehón aiyé añára Rohingya koumor freedom fighter asé de, itará boli kéla diye, football, endilla sellum kéla diye, íno añára dekí beci kúci lage, beci beheterin. Falainor babote fiçottú hoiyum, agottú enorare ekkán diyan, ekkán diyan mosola hísabe añí hoidde. Te ela ziín niki báiyain ókkol héçe boli kéla diye, sellum kéla diye, báiyain ínoré añára dekíyore añára nize kúci, añára nize ítarar uzu saiyóre ítarar proud feel goijjí, ítara mani moidanor mazé gorédde yián saiyóre. Beci beheterin, beci cúndor ekkán ítarar point ar option, sisi ínoré gorónnan beci zoruri. Ín koumi hodún rosom, endilla óile behetor. Gala baijjanottún aró gorédde ín behetor. Ar kiyalor mazé. Te ehón aiyé añára main point or mazé, Bangladecor mazé zibá manúic uggwá interview diye, híbaye interview de diya media ye ér ki dahár? Already beggún dahár. Gulir gula honnót foijjé, gulir gula honnót zaiyóre foijjé, gulir gula howá foijjé Bangladecor guli. Ela maramari óiye de modorasar diyar Kasimor thuñçar eçe. Ela Waikkam Kunafarar mazé keéngori gulir gula aiccé. Waikkamor mazé, Lamba Bilor mazé, Kunafarar mazé keéngori óre gulir gula aiccé. Yíano taajub lage. Héndilla óile Mog bagi hoçódde asé, ziyán ekkán niki Tutar Diya asé, Tutar Diya, Moukkaçar Diya asé, Guda Ariya. Éçe foijjonto asé, mani Kunafarar bordarot ziyán, 60or hañsar mazé Bangladecor, éçe foijjonto ítara asé, Mog bagi. Te ela ziín niki freedom fighter ókkol éçe asé, ín dine hoódde Mog bagi só añátto asé. Só añátto táile hodún hoiyé de, beggún no. Fiçottú ar hodún ar dhilla information dibo. Só añátto táile, só añátto maincór átiyaror gular abas, bodda bodda rocket launcher or abas, edún keéngori óibo? Media ma hoódde. Media ye hoódde re ek kufuañte 1000 2000 gulir gula fuçer engor. Tengil óile ziín niki añárar koumor átiyar dóijje de fuain asé, héndin hoggwá átiyar fuçaiyé diya. Beci maijjé de hone Mog bagi, mor kiyalor mazé. Endilla óile ítara entu, Tutar Diyattú guli maille, Waikkam Kunafarar mazé foille, entu Lamba Diyar mazé foille, Waikkam bazarot foille, entu zaiyóre Lamba Bilot foille. Ín gom gorí dure foijjonto guli gula ín zaya. Te héndilla óile ítara Bilaiccór Diyat táke de héndinore guli maribo de ítara gaat no foribo, foribo. Bilaiccór Diya loiyóre Tutar Diya loiyóre bazaiya. Buzí faijjó né? Tar ziín Birmir Diya buli hoór, Tutar Diya buli hoór. Ziyán Bilaiccór Diya asé, Bilaiccór Diya loiyóre, Bangladec loiyóre beci dure. Górot dhake no. Ela héntu táiyore guli maille, guli híba, untu Kasimor thuñçar entu maijje diya. Añára Kumorhalir héntu ya. Bangladecór zobinor mazé aiyére, Waikkómor mazé, Lambabilor mazé, Kunofarar mazé, eçé forer goi, en hoddé gulir gula. Gulir gula midiya engiri átot gorí dahár, añí to foto dim, sai faribá onora. Buzí faijjó né? Te tolla hoódde, iín asán no, iín hoité ende fura zar goidde. Yar baade ziín niki Mog bagiye ehón mani plan gorér. Plan ibá óilde ítara Bangladecór pablikore saf dedde. Saf hoilé buzó né? Bangladecór pablikore hoódde, añára tuáñrare tablet diyum, dana diyum, gaza diyum, nica diyum, buzó né? Siyon dana diyum, lal dana diyum, enke enke ere lubbi dahár dua. Bangladecór pablikottu abas honnán neledde? Bangladecór pablikottu abas neledde. Añára átiyar dóijje de, iínore Birmi bonor modde no sai. Hoçé no sa de bóle, doriya hañsar modde no sa hoódde. Ítara laimte taimte beci muckil ói giyé hoódde. Ítara zaiyére raitta WI WI aní no fare. Tablet meblet sodori gorí no fare. Ar usu accíl diya faitto. Yián amare ar sa laimme de tolla. Buzí faijjó né? Te baade Mog bagiye, Mog bagile fiyañs loi zai no fare, tel loi zai no fare, moris loi zai no fare, torhari loi zai no fare, Mog bagile dizel, petrol, tel iín loi zai no fare. Yiántu tight ói giyé dua. Buzí faijjó né? Te tolla hoódde, ehón Rohingyalla noiya gorí ore ekkán yián curfew óibo de ekkán time. Bangladecór refugee campor mazé foila cúrur mazé dhahait buli hoi maribó, sontras buli hoi maribó, baade bout dóilla nam diyóre maribó, ítara Banglaye bout dóilla nam di zane. Buzí faijjó né? Etolla tuáñralla baittá cómo, tuáñra sellur no kélai, volleyball no kélai, óra zóra iín no goríyóre, tuáñra baittá cómor mazé kamiyabi fofán. Tuáñra tutar dhiya uwá mariyóre loi félo. Tutar dhiya tuáñra zodi loi faro, añgóli tuáñra kamiyab ói faribá. Añára zettóran buzír. Ela nobisone gal maredde, bidibi tuledde re. Uçe hoçe dhebinnar eçe bóle, nemre tongomma bóle lorai goredde aijja goi Twitteror mazé bidibi tulle de. Iín dekíle tekíle corom lage. Nobisonor fúnile diya. Te ikká no zai añára, nobison hákkur ikká. Nobison hákkur ar ekkán uçe post tulle diyan saiyóre beci añcci. Lac tac hoggwá dahá zar Twitteror mazé. Buzó né? Te taajub gorí, añárar koumor bokkor zokkor manúic ókkole átiyar dóijje de lidar boni giyé beggún. Kom manúic boni no fare. Bokkor zokkor gún beggún zai zaiyóre muntu muntu siçemma boi giyé. Moloi ókkol hoggwá dola gorí ore uçuwa. Refugee mazé gala baijja diye nobisone. Hoçi añdure diyos beçai tarare moloi ókkole ninore. Tara naga adde adde. Tara naga ere dec loi fare no beça, hola gai ere tui supporter banai faribi né? Ham gorí ere dahá reality, real ziyan asé nan gorí dahá. Yián zodi gorí dahá sangele koum torikka zab dibo, juwan ókkol torikka zab dibo. Foila cúrur mazé. Buzí faijjó buli aca gorí, nobison hákku. Te arekkán ki, zibá añárar koumor átiyar dóijje de báiyain asé, iíne agurum bagurum no goríyóre, baittá cómor mazé tuáñra kessú ham goró goi. Tuáñra cómoi furaibar time ói fán lager Bangladecor mazé. Zettóran buzír Bangladecor midiyare añára watch gorí, ar Bangladecor journalist ókkolor zubanottú ki neledde, gom gom gurinda ókkolor zubanottú ki neledde, ficottú boiyar hondilla aiyér de, iínoré añára eggúa sek gorí saiyó. Sek gorí sai de ére buzí faridde añára tuáñrar time baittá cómor mazé furai zargói. Tolla tuáñra joldittú joldi faille bodoli félo nizoré nize. Aca gorí eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafi ói giyé, beci lamba ói giyé aijja video. Bái, আমরা আতঙ্কর মধ্যে আছি। আঁরা বর্মাইয়া, আঁরার বেড়িবাঁধত থাই, বেড়িবাঁধত্তু যাইয়রে বাগি মগরে গুলি গরের, বাগি মগে আঁরার বাংলাদেশর এগুলো গুলি গরের। তো আঁরা বেশি বিপদত আছি। আঁরা ডক্টর ইউনূসর হাছে আত জোর গরি হইর, আঁরার প্রশাসনর সহযোগিতা গরিয়রে বেড়িবাঁধত হনো গিয়া অস্ত্রধারী রোহিঙ্গা আঁরার বেড়িবাঁধত যাইয়রে গুলি ন গরিবল্লা। Ehón eçé hotá óiye de mone goró añára beénne eçé bekkún gudá iyór mazé, añárattú gudá asé tó, nizosso gudá asé tó, añára iyór mazé aiyére bekkún adda marir. Tó beénne fodoró andi sáppor sáppor óiye, e duror mazé mane ki Bormattú ín hon kisimor guli fúçar hoilé mane hoibar moto noó, ín urus kul, ekku fúañti 20,000 aní mare guli. Tó eçé ehón añárar fuain-sain 50,000, añára mane beci atonko hoibar baire. Uggúa manúic duanor mazé nasta háite aiccé de manúic dóri goillói. Ehón añár hotá óilde ki, manúic sorkar tui yián kibábe keén goillé bondó óibo de, sorkar tui yián bondó gora foribó.